Orasma dihita akadamang doho dainang isonaw nangin nalaho mga lusi ima aka komen-komen na masuk to YouTube na binaen asara pahita paitutosa jala hatahod dainang majolo dia komen ni si Marisi Samosiri tadi yamang seritahom mamarga musadiri buasa marga ni halak isiritai hamu ipe molotikos cerita munai dang pala bohanian ape mabel do sude cerita munai gabi mak jadi mangalusi komen ni si Marisi Samosir hatai hamuma margamu unang marga ni halak di hatai hamu inadamang ayaw marga padiangan natu hatayon dia hora natu hatayon dihita manang di keturunan ni oppung ta toga padiangan oppuk ku si Raja Sonangi kuboto jelas margana marga padiangan aw keturunan ni marga padiangan ay dua oppuk ku na marhamaranggi Opputta Raja Humirta padiangan dohot opputta si Raja Sonang padiangan namar hamarang giruna duon sada among sada inong tubuni opputta borusi bolon panuttun ni harakon opputta Raja Parhutala padiangan berarti au berhak pataridahon natikosi au berhak pabuahon sejarah nyoppuki ihabonaran ido aina soiboto hodo iseho hodo sabutulla padiangani alai ilupahokko dang dipakai wate jadi na hudok tu damang dang na patuduhon ne margana asing daw patuduhon margaki marga nyopukki bahwa opukku si Raja Sonangi marga padiangan oras ma di damang Marisi Samosir alai molo sito hona huamang dang Samosir huamang dah molo diakui hodo ho keturunan ni oputta si Raja Sonang padiangan berarti hope marga padiangan alai dibuni hokome amang marganya putai alai ingot mana ngise na papatar honau di portidion papatarokku memana sogo ijolun di amang inna alai ise na mabuni honau di portidion buni honokku memana sogo ijolun di damang adong doi bigi hoyamang di garejai adong dia te jadi ingot damang mai oras jala gabi mak jala na manguruti mo si Doko Dainang dia ka komentar na masuk mo si asa niya lusan. Komentar ni Ignacia Titik molo ni bege cerita ni naboru na di sopo na diurati beda tu cerita ni amat taon sampai tangi sama taon bercerita patorako molo amat taon marsinetron cerita ni sedonatoho dua sumber, dua berbeda. Jalah dua mengklaim cerita nato. Buat kesimpulan berarti cerita nyopuku do bapakku nato. Ninna tu ninna maon. Gabi mak. So sabutullah dang rikot manang dang perlu alusakku komenon. Ay hola di sope ay so huboto mang na bawa nangin manang naborua nama komenon. Isa nangin nama komenon. Dia nak kening bain gorang. Ignacia Titik. Ignacia Titik. Ay masuk tu dia do titikon nama. Ignacia Titikon. Dalahir mang nada boru masuk tu margadio na marmarga do nanyo nama. Marmarga do nina. Alai dang riko alusak kunian sukut-sukumon. Alai huelusi mate. Asa haro takas di goto. Di rokot damang amat tahun namar sinetron. Hubege na ditugu na diurat songonon. Amat tahun songonon. Jadi hudok matu tuho nangin. Mang naboru api ho mang nabawa ho mang potose. Ido asa adong buah pikiran diho. Pilit. Ido adong pamiliton. Ay panopai pedang dirokon ikos songonon doho ikos songonon daw.
alai dilean dalam. Tu siamu doh manang tu sabirang, ise hutonomo. Si bolisiro hutonomo manang panopai pilit. Iro asarong dibain panopai diho pemikiran doh bisuk marbisuk kok. Ingat, naudokon. Hodo mamilit tu dia. Neng na diurati do, ihutonomo, ihuton. Na nekupa bodo ihutonomo, dihuti. Jala romo sehatan madokon, marsinetron palias. Sotu ngadong hita paparano putta to kapadiangan nama dok marsinetron hati-hati. Jala muse. Buasa ro nasongono. Buasa ro. Jala hurok majo di hita songonare. Dung ditok papanokpai si Adam doho si Hawa. Buasa gabe ro muse panokpai madaboton halakon. Alanyaha. Asa rope panopai madapot si Adam doho si Hawa ala ni narong nasala parulan na ngai lao si patiki jadi Roma panopai itu se dihukum mamtimana di si ala ni narong nasala ido adong pangalawison jala au besongonar tanggung jawab duausian asa tujet taringot YouTube na tubainon ala niya sa geberongon unga gudang nasala unang hidup poro hamu amang nangit do taminang along nga di bona urat di tanah urat manang di bona ture-ture gabi na to ho daong jadi ho mamikir jala mo sa hidup ko lakam nangit hidup ko nangit berarti pureni amok kuro na to ho do opuku ay sa hubo to dia pureni opung mi mulu gentleman do to ko amang manang na hore nang ay pureni amokku songono do Pureni inokku songonodo doko damang manang doko nang asa hubo to nang kopi buru mang nabawa doko asa welusi mono taringo pertording no puku to gapat diangat sa puku na dua saya tanggung jawab jangan sembarangan ikom manak mo memang ngaperjolo au manak alani na dong do manak dia asa kuliah rohakku tusun asa dong asini rohanyo puki dia doho naboroki jadi horas ma diho merihonokku dohonokku udah emang naso bawa doho dohonokku udah hilang naso berua do horas mari udah emang dah horas mari inang gabe mak jadi sedenai muse komen nak gabe asing muse seritaon sia serita ni na boru padiangan na di sopo na di huta urak pulau Samosir ise donatikos maksud tu molonin na tunin na do asa manat pabarita baritai unang adong nama bahan konten di YouTubeon berita menyesatkan hati-hati jangan dibuat jadi bisnis gabi sautik na ya teh jala hubain YouTubeon ala ni naung gudang do bersimpang siur dang nalomar bisnis au di sodang pabuahon natohoy daun dang na bisnis jala ingot tita molo oputta toga padiangan saha tutoro terlumobin na oputta raja parutala padiangan nasangapi nabisuki doho na borutta si tolu sa dalanan doho ang borutta guru sodung dangon dang si bisnis sono dang tidak dang tontonan dang atong boha si dihutan dihuti hita podeneng ise akana olo ido si doho nokku dihita seluhuna no bigi sa horas